Pini Vosik niphai 17 arni, arni kangsam porphai 4 apor pen Diphu Circuit House Conference Hall along Karbi Anglong DC pen pherangke amei ingniponsi electoral roll aputhak kirui asai keklemponji aphan arni kepangdakpon. Pherangke amei along Karbi Anglong DC Madhumita Bhagawati pen lamthe kejaipon ke, Vosik niphai 1 pen Jakhong achiklo niphai 20 arni an EROs, AEROs, BLOs atum aphan akimi mate latest technology pen sai kepaklemponji aphan seki pi pangchengponlo. Lapen Jakhong achiklo niphai 21 pen Paipai niphai 21 arni an BLO kedo-an atum adon adon kahumri asai patangponpo. Validation of control table. এইখিনি ছেপ্টেম্বৰৰ ভিতৰত এইখিনি শেষ হ'ব লাগিব। তাৰপিছত আছে ছেপ্টেম্বৰৰ পিছত অক্টোবৰলৈকে আছে preparation of format 1 to 8, preparation of supplements and integrated draft roll with reference to 1/1/2024 as a qualifying date. মানে সেইটো সময়লৈকে যিখিনি ধৰক নতুন ল'ৰা ছোৱালী যিখিনি 18 ইয়াৰ্ছ হ'ব, সেইখিনিও আমি তেতিয়াই ইয়াতে ভৰাই পেলাই সেই কোৱালিফাইং ডেটটো ধৰি পেলাই এইটো আমি ঠিক বনাব লাগিব ছাপ্লিমেণ্ট এইখিনি। এইটো 16 অক্টোবৰলৈকে সেইটো সময় আছে। 30 ছেপ্টেম্বৰৰ পৰা 16 অক্টোবৰলৈকে এই কামখিনি, অফিচত এই কামখিনি হ'ব। তাৰপিছত আছে ৰিভিজন এক্টিভিটিজৰ publication of integrated draft electoral roll 17 অক্টোবৰত হ'ব। Period of filing of claims and objection আকৌ হ'ব 17 অক্টোবৰৰ পৰা 30 নৱেম্বৰলৈকে। স্পেচিয়েল কেম্পেইন তাৰ সেই সময়ত হ'ব প্ৰতি দুটা Saturday and Sunday within claims and objection period to be decided and fixed by CEO. সেই সময়ত যেতিয়া এই claims and objection চলি থাকিব, সেই Lapen Paipai achiklo niphai 22 pen Chiti achiklo niphai 29 arni an voter ID along amen kechokche pen kechenglok polling station kahelo atum polling station kelarji, voter ID along mohor keklangrim haihui kepachokji aphan sai dengponpo. Lapen Chiti achiklo niphai 30 pen Phre achiklo niphai 16 arni an akimi electoral roll mate ningkan 18 kechoktang atum amen chethaponlongpo. Lapen kenangsot nai asai kedo-an 2024 aningkan Arkoi achiklo niphai 1 pen niphai 5 arni an patangponsi final electoral roll peklangponpo pusi pherangke amei along lamthe peklangpon. আগবাঢ়িছে আৰু ইলেকশ্যন কমিশ্যনে সেইমতে আমালৈ ডাইৰেকশ্যন দিছে। Special summary revision যিটো হ'ব 2024, কিন্তু এইটো এতিয়া প্ৰথমত চোৱা আছে training of EROs, AEROs, BLOs, যিখিনি কৰ্মকৰ্তাই এই স্পেচিয়েল ছামাৰী ৰিভিজনত জড়িত থাকিব, তেওঁলোকৰ কাৰণে প্ৰথমতে আমাৰ এতিয়া ট্ৰেইনিংটো আৰম্ভ হৈ গৈছে। 1 জুনৰ পৰা 27, 1 জুনৰ পৰা 20 আগষ্টলৈকে এই ট্ৰেইনিং শ্বিডিউলটো আছে। তাৰপিছত BLOসকলে house two house যাব 21 আগষ্ট, জুলাইৰ পৰা, 21 জুলাইৰ পৰা 21 আগষ্টলৈকে house two house BLOসকলে verify কৰিব। যিখিনি ধৰক অলপমান এইজ, মানে ডেথ, কোনোবা শ্বিফটেড আছে নেকি ভোটাৰ, কোনোবা ডেথ হৈছে নেকি, এনেকুৱা কিছুমান ভোটাৰ তেওঁলোকে house two house মানে ছাৰ্ভে কৰি পেলাই তেওঁলোকৰ ৰিপৰ্টটো আকৌ শুদ্ধ কৰিব। তাৰপিছত আছে rationalization and rearrangement of polling station. Pherangke amei along ADC Doctor Tinkumoni Bora, SDO Hunmen Gohain Borua, EO Kabyasru Dehingia atum chetongdun. News report Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.